Lagi ke channel Mamang Oci. Kita di sini akan unboxing mobil mainan baru lagi ya. Langsung aja kita unboxing. Oke, ini ya mobil remote control sedan ya. Langsung aja kita buka. Oke guys, jadi ini mobil remote control sedan ya. Nah, ini masih 2WD, penggerak roda belakang. Lalu dia bahannya masih plastik ya. Tapi bahannya udah dari karet ya. Dan ini solusi buat kalian yang ingin mobil remote control tapi harganya di bawah 50.000 ya. Oke guys, jadi kita lihat fitur apa aja yang ada di mobil ini ya. Kalian udah bisa dapat remote control sedan ini ya. Ini sudah responsif untuk beloknya ya, karena tidak seperti fitur-fitur yang mobil remote control lainnya ya, yang dia udah ada lampu ya, bisa ada turbonya. Tapi dengan harga 35.000 ini ya cukup worth it seperti ini ya, karena udah bisa dapat mobil remote control yang proper untuk anak kalian atau keponakan ya. Oke. Nah, lagi kita bandingkan ukurannya ya, mobil remote control sedan ini dengan mobil off-road kemarin ya. Nah, ini ya, kurang lebih bersama ya. Jadi skalanya berarti 1:20 ya guys ya. Sama-sama sudah remote control 2,7 Hz. Jadi kalau misalkan dibuat main bareng atau buat rental, dia tidak akan bentrok sinyal. Oke, langsung aja kita test drive. Oke guys, jadi di sini kita akan mereview mobil remote control sedan ya, plastik. Di sini kita bisa membuka nutup pintu ya. Nih, bisa kita lihat sudah diangkat ini. Terus ini bannya sudah karet ya. Jadi kalau misalkan kita mau main bareng, dia nggak akan bentrok sinyal ya. Ini udah responsif ya, belokannya mundur ya, 2WD, suara, terus tanpa turbo, cocok buat kalian yang solusi ingin mobil motor yang murah. Nah ini ya guys ya, langsung aja. Sangat responsif ya. Maju mundur. Oke, jadi ini udah responsif ya, belok kanan, kiri, maju. Nah, kalian bisa lihat sendiri. Kalau kalian minat, di kolom komentar nanti akan aku share linknya ya guys ya.